Kei te pukuriri tētahi pakeke o roto o Tāmaki Makaurau i ngā mahi a te kaunihera. Hei tā Eru Thompson, te toihau o te marae o Manurewa. Ka taea te kī kūare. Kūare i te mea kāre whakakitenga o te poari, o te, o te kaunihera nei, me ngā kaikaunihera ki ngā mahi me ngā taonga ka taea te kawe i tēnei poari Māori mō te rohe nei te take. He nui ngā kaupapa hei tirohanga mō tēnei o ngā rōpū hei whakatau, kia oti anō te takahi i te huarahi e te kaunihera nei mō ngā rangi, e, ngā marama kei te haere. Kei te mōhio tātou, ko pērā kē ngā mahi ngā tau ki muri, kāre e rerekē ana i ēnei rā, ko riro tonu mā tauiwi hei whakaata mai i te huarahi mō Ngāi Māori. Nō reira, koina tāku e mana, kūare ana te mahi, kūare tonu ana tēnei o ngā rōpū i runga anō i te mōhio, katahi noa ka tīmata. Ko te rangi nei, ko whaka, whakakorekore haere i te wahanga ki te pūtea, ko te aha āpōpō. I te mea ko roa nei tātou e kī ana kaua e tukuna wā tātou take ki mua i te, i te kōti, mā tātou anō e whakatau. Engari mō ngā take whēnei, nā rātou anō i whakakorikorihia, ko tā tātou kia tirohia pēhea ka eke tātou ki ngā taumata, kia whakapauhia katoatia ō tātou kaha mō te iwi te take.